Idinaamuan ni Jesus, maipapanti ipapatay ni Juan amamunyag, nagbilog anapan nagpakni nga isisuna iti maysa a lugar nga awan matagtagi tao. Ngem idinadamag dagiti tattao ti ipapanaw na pinanawan da dagiti ilili da, ket nagnagnada asimurot ken kuana. Dimsaag ni Jesus iti bilog. Idi makita na dagiti adu at tattao na asyan kadakwada, ket inagasan na dagiti masakit da. Idi mo malimen, napan dagiti adalan na ket kinunada, sumipngeten ket awan matagtagi tao ditoy. Pagawidemon dagiti tattao amapan ka dagiti barbaryo, tapno gumatang da iti kanenda. Saan amasapol a pumanaw da kinuna ni Jesus kadakwada, da kayo ket di, timangted iti kanenda. Limlima at tinapay ti adda ken dua nga ikan kinunada. Yegyo ida ditoy kinuna ni Jesus. Pinagtugaw na dagiti tattao iti karuutan. Innala na dagiti tinapay ken ikan. Timmangad sa dilangit ket nagyaman iti Dios. Pinispisi na dagiti tinapay ket inted na kadagiti adalan tapno ibunong da kadagiti tattao. Nanganda amin ket nabsugda. Ag 5,000 alalaki tinangan, malaksid kadagiti babbai ken ubing. Adda 10 ket 2 basket anapno kadagiti natda nga inurnong dagiti adalan. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Good morning. Tatanga aldaw, priest day, kunatayo, aldaw dagiti papadi, domingo dagiti papadi, tati patron, ang runa dagiti kura paruko, ket ni San Juan Vianney, iso nga piyastami. Happy feast day kunayumot umpay ganas, di kay pa kumablaaw. Tuan, piyastay, kararagan tayo dagiti papadi, kararagan nyo, dagiti nakaadado nga papadi, adda maririribok, adda masulsulisog, mauawanan tinamnama, mauawanan ti pammati, dagiti agrigrigat. Ikararagan nyo mo dagiti papadi nga nang bunyag kanyayo, si bibiyag man wano nataydan, dagiti nang kasar kada kayo nagkakasar, dagiti nang komunyon kada kayo ti umunagundaway, dagiti nang inspire, kada kayo nga papadi, tapno pumigsa ti pammatiyo, umunag ti pammatiyo, ikararagan nyo dagiti papadi, nga nang challenge ti biyagyo, kanaupay kayo, ngam kamaudyanan na imunag matlaeng ti pammatiyo. Dayta ti akam ti padi, niya, dayta ti akam ti padi, mangidalan ti pammati, nakakapsot at tao, ngam kasapulan nga maikararagan, instrumento, nga naordenan, pinili ti Diyos, tapno agserbi. So nga aldaw, happy priest day, kadagiti amin papadi. Kadagiti maibasa tayo. Ito pala ang libro ni Isayas, nagmayat dito, inya ti kunana, di assurance, impakaam mo, ti apo, kin ni Isayas, kuna ti apo, kuna ni Isayas, impaltiing na kinkwa na imbaga na kini Isayas, anya ti kunana, umay kayo, da kayo amin, amawaw, adtoy ti danom. Umay kayo, da kay amin nga awan kwartana, gumatang kayo iti taraon, ket mangan kayo. Umay kayo, gumatang iti arak ken gatas. So, no nakabudget tatubay to, hanyo dildilawan, arak, kunana niya, arak ken gatas, awan masapol abayadan nyo. Apay nga gasto kayo iti saan amakan, nukit kitaan tayo, ti kadadakkelan asulisog iti tao, haamagkat nga lasag, haamagkat asanikwa, haamagkat nga na dagiti turay, ti kadadakkelan nga sulisog, kaan. Ti kapigsaan nga sulisog iti tao, iso ti makan. Isugarod nga iso ti pagaapaan. Isungarod nga iso ti pagsusubangan.
Isong ano, adda ayuda, kung ada kanya mo dita, kapitan kin sekretarya, kung natin nga dagusan. Apa? Panak nagmisa ti baryo, apay nga awan makimisa, agi warwaras ngamin ni Mayura iti bagas apo, apay gamin nga ira na day tanga Mayura ngamin ati, agi waras no pa nagmimisa ko, siyempre awan maayabam. Kaan? Napigsa ti kaan, isugarod nga, agbalin tayo ano daduma, nariri tayo, uray sa ni ko na agom tayo. Uray no anya nangrunan no connected iti makan talaga talon. Pag iinagawan tayo iti talon. Di kadulunam na laing agtabtab iti tambak. Kaskas lang to iiten niya tambak. Agin innagaw kayo tapanganan nga rod. Kadag kadulunan nga amok. Tabtab at tabtab day maysa. Anya ti pangawag yun dito kwa, dito kinulukulan da nga, intugkel mo nga guma nga, kunami pasusop, amoyo ti pasusop, pagpakunutan ti danom. Kaya may saga po tatambak, kinulukulan na, tapagpakunutan da. Ngay kaya amo mo di may sa tabtab at tabtab iya tambak, imalis di pasusop, hanga di tambak. Nagpating nga di pasusop. Tabtab nga tabtab, hindi ko ang trinaktor na, iso binalbalyan daman. Dayay na nariri tayo, tamakan garod. Iso garod nga agriri tayo, tadadto'y tibisin, uray mo dito'y kwa, ibanghelyo tayo. Anya ti kunana, kitain nyo dito'y. Umuna, kunana, dagiti tattao si mursurot dakin ni Apo Jesus, gaputa nagpaagas da, nakaadaduda. Kung nadagiti adalan, pagawid mo, awan ti paggatangan ti makan ditoy, awan matattao ditoy. Ti human level of thinking, kasjay tayo. Aramidon tayo, amin niya, kabailan tayo nga agtrabaho, uray Domingo, nagadupay malabsak niya mapanak mang misa, mapanagsik ka, kunanan, data ni Apo Padin, Apo ka baba, Uray Domingo, isakripisyo tayo. Iti kabailan tayo nga bukod, wan makatrabaho tayo, ag-provide tayo, tapno mangan tayo. Kasla na giti adalan. Nagda, anya ti kunana, pagawid mo taawan ti makan. Anya iti panirigan ni Apo Diyos, anya ti kunana, haanda masapol nga pumanaw. Pagtugawom ida. Anya ti inaramid na inala na tinapay. Ngamin, dagiti adalan, kas may nga tao, agdanagda, agpapada tayo, kas jay, laeng kanya tayo. Nakaadado ti agdandanag. Nakagaggagat, awang problema no nagagat ka. Ngam kitaan nyo, anya ti mayat nga tuladen tayo, kadagiti tattao. Nagtugaw da, sa kaanan ni Apo Jesus. Haanda nga pakarikutan di kaninda, taammuda nga adda ni Apo Jesus iti sibay da. Haanda nga nagbirok ti kaninda, taammuda nga adda da iti saklang ti Diyos. Nagmayat ko mga pampanunutin tayo. No kumano ni Apo Jesus, no kumano ni Apo Diyos, ti umuna aberuken tayo, awang kumati dandanag tayo. Datayo gamin no daduma ka, nadanag tayo unay. Sa bagay kanyak, hindi mapabasol anya ti background ko ngamin, no apaya nga awan ti dandanag, awan jakla pakarikutan. Mano nga parokya, tinaggigianak nga babasit, awan makwarkwarta, uray ijay, naggapwak nga parokya, awang kwarta na, kaslamag lang to'y, nagbasit ti Katoliko. At daamin nga relihiyon. Kuti ko na, anya danagin nyo, bayan nyo, teni Apo Diyos, ti mga ramid, at tinukay na nga puso, dagiti nasaya at nga tattao, inted da dahi nga simbaan. Uray mo ditoy. Kunada di kalman di na minsan di meeting. Apo, dandan iti parapul tayon, awam mo ila ti paggatang tayo ti pricesan. Agkatawa ako magkunang anyat danagem. Bayam nga ni Apo Diyos, timang tukay ti puso, dagiti nasaya at nakaadado, tinakari na ti grasya ni Apo Diyos, amuda nga iburay. No agtalek ka iti bukod mo nga laing kinpigsa, di mo ammo nga naparparabor ti grasya ni Apo Diyos.
Kitain nyo, salmo ko na si bubuslon amang ti apo kat penakan na titunggal may sa. Dadya kami jiwori tayo, jidanag tayo. Domingo, nagmayat, pa nagtrabaho. Apo, ikam kamakami kami tidanong kaawamutan. Agdaw-dawad, agaji bunubon min. In God's time. Bayan nyo nga ni Apo Diyos ti mangiremedyo, ti adda kada tayo. Adda garod di jay kanta nga kunana, ani jay kanta nga kantaan tayo. God will make a way. Amon siyan, sama mo di jay nga kanta. Iso nga napintas na pagtuladan tayo kakabsat, iti daytoy dagiti tattao, iti ibanghelyo tayo, anya tinaaramid di jay tattao ti ibanghelyo tayo. Nagtugaw da, iti sakaanan, taammuda, nga adda ni Apo Diyos iti sibay da. Nagtalik da iti uray langa. Anya ti attitude dagiti adalan kaslakan niya tayo. Anya ti attitude da, nagdanag da pagawidemon, taawan ti makan. Ngam sabali ti panirigan ni Apo Diyos. Kunada nga ruden ka, God is never outdone in generosity. Haan to nga pulos, nga maibusan ti kina managparabor, kina managsagot ti Diyos kada tayo. Anya ti rumbang aramiden tayo, agtugaw iti sakaanan na, agtalik iti panulong na. Ado ti ado masapol nga agtrabaho tayo. Kung sa bagay, pampanunot tayo, awampay mo na tayo tibisin, adda na tayo tibisin kanya yon. Oh! Na tayo tibusog ay, so ado amok. Na tayo ti busog, na tayo ti high blood, na tayo ti diabetes, ti kinamamunsyon. Iso ti amok ngam no na tayo ti bisinhaan. No dagiti adalan nga dadya rinibribo nga tattao pinakan na, datay tulaki din. Datayo nga agtaleken kwa na, datayo amamatiken kwa na. Ti pakaabakan tayo, no dadya agtaltalek tayo, ijibukod tayo apigsa. Ti loser tayo, no ti pangnamnamaan tayo, ijibukod tayo nga diskarte. Isuguro nga kung kunak, uri sa din nga parokya nga papanak, awan la danag ko, bayaan simbaan ni Apo Diyos dayta. Tattao na dagita, di nakat i-providean. Nagado nga agkarkararag, di nakat i-remedyon. Diyos nga min isuna. Iso nga ni Apo Jesus, DJ nga nagtugaw dagiti tattao king kuana, handa nga pimanaw, na i-remedyo, pinakan na ti rinibribo, taapaya, Diyos nga min isuna. Sabali ti taray ti panunot tayo. Datayo at danayon na adanag ni Padre Pio anya ti kunana, pray, hope, and do not worry. Agkararag ka, mangnamnama ka, di ka agdandanag. Dahil mo tinapintas nga tultuladan tayo. Agtugaw tayo iti sakaanan ti Diyos, ipangpangro na tayo beruken ti Diyos awan danag, i-provide nanto amin. Kasta ti kinaman ang ngaasi ti Diyos. Kasta ti kinaman nagayat ti Diyos kada tayo. Ito may kadwa nga maibasa tayo. Ado dagiti pakadanagan, pakarikutan. Datoy kunana, saksakit, riribok, gubat, panakaidadanas, bisin, kinapanglaw, peggad, wano, patay. Ngam anya ti kuna ni San Pablo kadagiti taga Roma, who will separate us from the love of God? Sino kadi ti makaisina kada tayo iti ayat ti Dios, uray ti bisin, riribok, gubgubat, sakit, agraman patay, haan na tayo nga isina iti ayat ti Dios. Iso nga nagmayat nga pampanunutan kakabsat, iti kangitingitan ti riribok, kangitingitan ti bisin, kangitingitan ti gubgubat, kangitingitan ti saksakit, nagpintas latta, na may mayat latta, no agtalik tayo, agtugaw tayo, iti sakaanan ti Diyos, mamatiken kwa na, taapaya, Diyos ngamin isuna. No haantay pagduadwaan ti kinamanagayat na, agtrabaho nga agtrabaho, ta Diyos nga rod isuna. Haan nga kaslakan niya tayo ang nakapsot, haan akaslakan niya tayo nga nalaka maupupay, iso na ngamin ket Diyos. Iso nga nagmayat ang pampanunutan, kasla kadagiti tattao, nagtugaw da iti sakaanan na, anya tinagunod da, haanda nga nagdanag, anya nagunod da,
aglaplapusanan, nagsubsobraan, isugarod nga addapay sa nga pulo ket dua nga basket nga nabati, ta nagsubra ti kinamanagayat ti Dios, danag ti tao, rinimbawan ti parabor ti Dios. Buteng ti tao, ginaburan ti kinamanagayat, ken kinamanangaasi ti Dios. May salaeng titulbak na dayta, kas ano ka uneg, kas ano ka tibker, ti pamati tayo iti Dios.